lakèe bak peumeurintah untuk bagi-bagi keu yatim. Gohlom na rumoh, neupreh teuh kuék lôn kupeugah teuh. Mana ék ya biar, karab. Nyang meuh hana-hana mo sama, kuék droe ku. Bèk singoh teuh kujok baliho, tempe. Meuh hana-hana mo sama, bibi kuék. Idroe ku target bèk u teuka. Meunyoe jeuet droe ku inan ku meuseu ku ék gubernur. Nyan thon keureuja phon, ubé na péng kupeugöt rumoh yatim. Meunyoe idroe bah kuduek lôn. Target ilôn rumoh awak nyoe lé ubé reh lôn. Kan awak nyoe ureueng nyan target nyan peugah biya. Nyan awak nyoe kon lôn. Ha, ilôn hana jeuet bah kupeugöt. Mangkiban cara neupeugöt biya. Tampeugöt-peugöt bacut-bacut teuko. Nyoe kon geureuta, antu kadang-kadang bibi. Neupiléh sipoh meunyoe teukeudi kuék? Hana that yakin. Treuk di malam pemilu, kaboh 100. 50 ribèe di péng, mantap rumoh entop jih. Teh hana empat dong, nyang peugah lôn, nak peugah depan lôn. Kon meunan, nyoe uroe nyoe geutanyoe peureulèe perubahan. Peureulèe perubahan pikiran, siapa pun boleh. Nyan lagèe rumoh aneuk yatim nyang teungoh tapeugöt nyan, nyan pane péng biya. Ata lôn po céléng. Nyoe lagèe geupeugah lé gurèe bunoe. Lôn beurharap malam nyoe leubèh-leubèh ureueng droen teungoh na raseuki geubri lé Allah. Dub nyang neujok, dub nyang neuneuk bi, nyan hak droen. Kareuna raseuki droen. Hareuta droen nyan ata droen nyang tageubri lé Allah. Peue keu neubi peue han nyan pulang bak droen lé, pulang bak droen syedara meutuah. Nyawöng droen ata droen, nyawöng lôn ata lôn. Udép tanyoe ata geutanyoe, udép gob ata gob. Nabi neupeugah, "Isy ma syi'ta fa innaka mayyitun." Udép ju galak-galak droe keuh, tapi preh bak watèe teungoh maté, geupeugah lé Nabi. Silahkan engkau hidup sesuka hatimu, yang jelas pada suatu ketika kamu akan didapati oleh kematian. Artinya peue? Tanyoe taneuk peugöt udép nyoe kiban galak tanyoe. Idroen hawa neuudép droen lagèe peue neuneuk peugöt. Peue neuneuk peugöt udép droen lagèe udép Nabi Muhammad? Nyang na lam Quran, "Laqad kana lakum fi Rasulillah uswatun hasanah." Jadikan teladanmu, contohi hidupmu dengan gaya hidup Rasulillah. Nyan nyang geuyue bak ureueng beriman. Nyan nyang geuyue bak ureueng Islam. Mai tanyoe tatem ngon han, pulang bak droe. Meunan cit gata adoe-adoe lôn nyang teungoh beuet. Gata hawa teuh lagèe peue? Meunyoe hawa lagèe Rasulullah, hawa lagèe langkah nyang ka lheueh geupeugah lé Rasulullah, lagèe nyang ka geupeubuet lé para sahabat, jangan pernah jadikan banyak alasan dalam udép nyoe. Ci jak ju lagèe mangat droe. Memang tanyoe jak beuet cit phét, hék. Óh watèe ka jeuet keu buet singoh barô mangat. Han tareumpok jak saho, siat hana jak lam donya nyoe. Beurangkaho tajak lam donya nyoe, teutap lam donya rhot teuh. Tajak u Amerika meuseue, mangkan donya lé nyang ka trok lam syeuruga. Taneuk jak lé geutanyoe u Australia, man Australia nyan peue syeuruga Firdaus. Taneuk jak u Jepang, syeuruga Jannatun Naim na. Donya cit. Perjalanan udép geutanyoe akan dihentikan oleh keputusan Allah berhadapan dengan malaikat. Nyoe tanyoe kontraktor mandum. Ha, nyoe tanyoe nyang na lam seumeujid nyoe inong agam, barangkaban hi ti ta kontraktor. Peue kontraktor? Gée kontraktor awak nyoe ti, awak peugah-peugah jalan, peugah jalan, peugah bangunan, teken kontrak. Nyoe tanyoe teken kontrak ngon Allah, teungoh takeurija bak Allah Taala. Nyang po perusahaan ata Allah. Allah Taala bi nyawöng, Allah Taala bi Islam, Allah Taala bi iman, Allah Taala bi dumpeue. Geupeutanggung jaweueb. Na jatah bacut-bacut sapo. Udép tanyoe nyoe peureuseh lagèe keurija kontraktor. Nyoe geutanyoe kontrak deungon Allah. Padum thon umu tanyoe? 70 thon. 70 thon nyan tanggong jaweueb. Na geubi kaya lé Allah, tanggong jaweueb. Geubi aneuk, tanggong jaweueb. Nyoe seulama udép tanyoe dalam dunia nyoe, nanti pada suatu masa akan trok tim PHU. Nyoe kan teungoh deungoe PHU lé nyoe kan? Hai ka na péng lam gampông dum, gampông teuteupok. Kiban lé PHU, hai até ka jak ceuet, até ka jak poto. Karena proyek-proyek gampông dum, proyek luwang. Ha, proyek pageue, proyek nyoe, proyek jih. Kan na tim dari kabupaten, jak PHU. Ha, nyan kontraktor, ha. Ha, keurija lé. Keurija geureupang-geureupum, óh lheueh nyan na tim lapangan. Ijak jak lhôh, jak pareksa bèrèh peue han. Meunyo hana bèrèh, ipoh, yue peugöt lom. Tanyoe udép lam donya nyoe, inong agam tanyoe kontrak. Na tim PHO teuh cit. Na tim PHO Allah. Soe awak PHO nyan? Malém Maot. Meusoe PHO. Malaikat Izrail. Nyan nyang ka geuyue prip lé Allah Taala, hana geupreh deungon beungoh. Hana geupreh lusa, inan geukhok palée. Óh lheueh nyan tanyoe meunyoe teukeudi awak kontraktor na tim audit. Audit dasar, tim survei lapangan. Nyan inan itreun tim lapangan ijak ngieng naseb anoe, naseb seumén. Icatat mandum pat nyang hana beres, pat nyang beres, pat hana beres icatat. Itanyoe na cit, ratib até. Nyan gen tugaih catat-catat nyan, malaikat tukang catat. Óh lheueh nyan na KPK. Nyan nyang hana beres idrop. Ijulok lam peunjara. Itanyoe na cit ata geujok lé Allah. Nyang keujeuet udeb nyoe perbandingan maté, maté perbandingan udeb. Soe tim pihak, tim audit nyan? KPK nyan soe? Mungkar Nangkir, musoh ri. Pat geupreh? Lam kuburan. Kuburan nyan peue? Peunjara. Nyan idéh geuteumanyong. Beres ngon hana beres idéh. Na nyang preh. Hasil daripada ata nyan mandum uroe kiamat geusidang lé Allah. Bonus dua macam. Na bonus syeuruga, na bonus neuraka. Tinggai tanyoe nyang teuh tapiléh. Nyan hak tanyoe. Udeb tanyoe jatah tanyoe, taneuk peugöt udeb tanyoe lagèe udeb Fir'aun, hana peugöt ju. Hana soe tham. Hai, pakat seumayang lé ureueng, hana payah, lôn Fir'aun 2021. Pokok seumayang ilôn droe keu Tuhan. Hana Isra, Isra Mi'raj bak geutanyoe. Ilôn droe keumireuen. Peugah ju, galak-galak tanyoe peugah ju. Taneuk peugöt droe lagèe Namrud, silahkan. Taneuk peugöt droe lagèe Karun, kriet geutanyoe beulagèe kriet Karun, hana soe tham. Ata droe memang nyan hék neumita. Tapi preh, geuculok lam tanoh lé Allah sama lagèe Karun. Nyan meunyoe salah tatafsirkan kehidupan, maka hancurlah tujuan dasar geutanyoe. Maka siapa pun geutanyoe nyang udeb nibak malam nyoe, mandum tanyoe na salah, mandum geutanyoe na masalah deungon Allah. Maka bertobatlah. Beuseuring tajak beuet, beuseuring tajak meuduek-duek bak teumpat beuet. Bèk tapeubatat droe teuh. Inong agam beutem jak beuet. Nyoe gata-gata adoe-adoe lôn nyang teungoh tajak beuet, jak beuet adoe meutuwah. Hayeue ureueng beuet nyoe. Idroeneuh mak nyang aneuk droen teungoh jak beuet, nyan bèk neupeungaroh-peungaroh. Bèk neuyue jak keunoe, neuyue jak keudeh, teungoh item beuet, beuet. Dan gata nyang ka trok u dayah, bèk geusé adoe meutuwah, keucuali lagèe tapeugah bunoe. Man ék malém tabia meunyo tajak beuet, malém ngon han bak droe teuh. Neutanyong lé droe jumpo, "Ék malém man tabia aneuk lôn nyang jak beuet, até kungieng sang hi abui." Kiban hi abui, dong droe ni dong urong. Tadong jua tanyong. Hai abui hana malém. Malém, insya Allah. Man geupeugah lagèe u meunan minyeuk kiban abui meunan aneuk. Nyan barô jih engku, até plah, até cok minyeuk ngon peuneurah. Nyan teutap minyeuk simplah itu bijéh. Nyoe lé nyoe kon ka maju. Kana pabrik hayeue-hayeue du minyeuk u jih peugah keu minyeuk preng. Ha? Barô jih nyan. Nyoe lé nyoe ka maju. إن الله وملائكته يصلون